Ассаламу Ӏалайкум. КӀентий, вай хӀинца рынок олуш йолу кхел юкъабаьлла йолу карти тӀехь ловзур ду. Хаза карта долчух тера ду хӀара. Вай тап аьлла ловзур ду. ХӀинццалц гӀарош еш ловзу. Мичара ду, мичара дега ца хуу. Карта объёмный ду. Тап аьлла ца хуу, мичара герз кхетар ду. Вот так. Первый фраг, ё-моё. ГӀар ма елаш, кӀентий, вай гучудогӀур ду аша. ГӀар ма елаш, мичара ду ма хаийта аша. Халифат, ладно, шуна. Шуна магар полностью. Ого. Я, вот. Дац. Доцуш хир дац. Турецкий флаг шу, а массана нохчийн маттахь байракх шу. Хьан хетарехь, Турцехь долчух тера ду вай. Вай сиха ца луш, парад, тап аьлла ловзур ду вай. Мичара ду, хӀун хир дац, по-любому. Воккхахь сан цхьа чӀогӀа суна дика хеташ меттиг бара. И меттиг суна хӀинца карам ца бо. Ого, дуккха водуш йолчух тера ду, как буххул баш. ХӀокху агӀоран дац, ша дӀа агӀоран дац. Реза что я. О, давай. Давай, там ничего. Ну да. Пинг ши палочка бан яц. И дика дац. Даций? Дер дац. Бастион. Ничего. Позиция вот. Ворк. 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 Да. Да. Ничего. Патроны. Стоп, стоп, стоп. Вот и шо хочешь. Дика пулемёт. Ну, а видите, интересно, конечно. Бад дӀаяьлча, хьуна цӀе ца ло, бакъдерг аьлча, баьхка ма бина. Мичара хьатӀавелла. Поддержка. Керла карта вон дац. Тахана дийнахь левзинера суна, тӀехь хан яьлла хан ю. Во. Во. Патрон, патрон, патрон. Медик, сюда! Не обманывайте. Короче, патрон. Ладно, ладно, как-то. Полтушня, суна тут. Я пуст, нужны патроны! Къамел дац, патронаш лела. Правильно, хорошо. Дика карта, дийца, герз ца карда, субар тахана. Охо, охо, охо. Вис, Макар. ДӀадовла, дӀасхуьлуш. Коронный крысина. Ша, ох. Вай крисик деш ма дац, ма дац, вот так, дац. Налием ши паузу. 12-2. Вообще рекорд, не? Карта Моррис бац уж. Вон там я хочу. Позиция. Ага. Со дӀавирзинчун ду. Так, позиция. Ой, вокар йирза. Ага. Я, муша один щит. Ох, цалецна. ДӀаваьккха цо, хӀумма дац. На уйтуьйлуш дац, дац. Короче, да, так, поехали. Это всё ради вас. Хорошо, да. Иштта дара-кх шуна карта. Кхин керла видеош тӀехь хир ду вай. Хьовсарна баркалла шуна. Шоьца ловзуш верг, къамел деш верг вара Халифат олуш йолчу кланера Дауд бин Джаррахь. Ассаламу Ӏалайкум.